A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falau makatsa maudhi'ahu fal asahhu wujubu talabi lima yatra'u ka an dakhala waqtus salati ukhra, li'annahu qad yattali'u ala ma'in, wa tsani la yajibu, li'annahu law kana tsamma ma'un la dhafara bihi bi talabil awwali. Walau hadatsa ma yahtamilu ma'ahu wujudul ma'i ka tulu'i rukabin wa itbaqi ghamamatin wajaba talabu qat'an. Walau intaqala ila makanin ukhra fakadzalika. Lakin kullu maudhi'in taqayyana bi talabil awwali anna la ma'a fihi wa lam yahtamil hudusuhu fihi lam yajibit talabu minhu. Ha. Falau makatsa maudhi'ahu, maka jikalau menetap ianya si musalli ataupun seseorang pada tempatnya, seseorang. Fal asahu, itu niscaya maka bermula pendapat asah itu wajiblah mencari air, bagi peue teuma mencari air bagi barang yang datang ianya barang. Seperti bahwa masuklah waktu salat yang lain. Jadi nyang ka lheueh na likot, meunyoe geutanyoe dalam saboh rombongan, wajéb mita ié dalam rombongan nyang peurtama lé. Dan meunyoe geutanyoe beurada di teumpat nyang mustawin, di teumpat nyang datar, nyan wajéb tamita ié keu kanan, keu kiri, muka, beulakang. Keumudian meunyoe peureulée keupada bolak-balik tajak, ya, maka wajiblah tajak bak teumpat nyan untuk melihat di mana ada air. Nyan ata likot. Meunyoe hana tarumpa ié lheueh tajak, ha, nyan baru jeuet tayamum. Ha, ka saboh lé. Kemudian, falau makatsa maudhi'ahu, meunyoe geutanyoe mantong bak teumpat-teumpat sot. Jadi, lheueh tamita ié phon bunoe, ka lheueh keujadian ata likot. Ka lheueh tajak kiri kanan muka beulakang hana ié. Dan geutanyoe hana beuralih keu teumpat nyang laén, hana tajak ho laén, hana tameunuju peurjalanan ho laén, mantong bak sot. Ié gohlom na. Nyan, meunyoe geutanyoe mantong meuneumpat bak teumpat sot, meunurot peundapat nyang kuat, wajéb lom mita ié bak teumpat sot nyan. Jadi, wajéb jak lom. Ha, wajéb jak lom sigoe teuk lagée meunoe surah. Pakon? Lima yatra'u, maksud lima yatra'u nyan bagi barang nyang datang ianya barang, bagi sesuatu nyang wajéb geutanyoe peubuet siat treuk. Ka trok watée seumayang nyang laén, maka untuk watée seumayang nyang laén nyan wajéb mita ié sigoe treuk. Seumayang luhô ka lheueh tamita ié, hana meurumpok, maka tayamum. Watée meurumpok seumayang asa, juga mita ié, karena untuk seumayang asa. Untuk meunyoe hana ié baru tayamum seumayang asa. Contoh lima yatra'u, barang yang akan datang ianya barang, barang yang datang ianya barang, yaitu seperti bahwa masuklah seumayang nyang sigoe treuk nyang laén. Geupeugah dalam wajiban, seumayang nyang wajéb, walaupun seumayang nyan seumayang jamak, ataupun seumayang nyan seumayang qada, ataupun seumayang nyan seumayang nadar. Nyan meunyoe taneuk seumayang nadar sigoe treuk, wajéb mita ié. Meunyoe taneuk seumayang qada sigoe treuk, wajéb mita ié. Maksudnya watée luhô ataupun watée Jumat, meunoe ka lheueh mita ié hana ié. Taneuk qada luhô, nyan mita lom. Mita lom lagée contoh likot. Talakée bak rombongan teuh. Ha, meunyoe teungoh tajak ngon rombongan, meunyoe hana rombongan berarti sidroe teuh tajak, meuseu tajak ngon moto Innova, lam moto nyan payah ta-eu lé, kadang pih na ié yue bangku. Nyan surah jih. Seumayang iadah sigoe treuk. Iadah luhô, ah. Meunyoe han sép jamaah memang ka pasti wajéb. Berarti meunyoe wajéb, lagée wajéb ju. Wajéb mita ié. Hana, wajéb. Adak seumayang iadah sunat kan ka wajéb cit. Iadah sunat, tapi taseumayang luhô peue taniet? Seumayang wajéb kan? Ha, jadi, nyan geukira keupada wajéb cit. Ateueh nama seumayang wajéb, kareuna nyan untuk talakukan wajéb, maka wajéb mita ié. Sabab saboh seumayang wajéb, saboh tayamum. Meunyoe sunat, jeuet le-le goe. Ha, nyan masalah jih. Nyan tamita jih keu bak teumpat sot lom. Keunoe tajak phon. Oh, jak lom. Jak lom bak teumpat sot. Boleh jadi meunoe inan hana ié nyoe ka ujeuen, boleh jadi inan hana ié nyang lagée ikeue tanyoe buet kubu kan. Sigoe-goe ka na lé ié nyang ka peunoh lé ureuëng peuié u blang, sigoe-goe ka kosong lé ié. Nah, boleh jadi treuk uroe nyoe na ié singoh ka hana, adapun uroe nyoe hana singoh ka na. Ya, wajéb. Jarak mita ié padum meter kira-kira? Nyan ka lheueh likot. Jeuet cit. Meunyoe taneuk busu aneuk panah, ubé ipo busu aneuk panah. Kemudian meunyoe taneuk jéh kadar gos, masuk kadar gos inoe kadar tajak bak teumpat jeuet talakée tulông bak rombongan teuh nyang meuneutap idéh. Tajak bak saboh teumpat hana that jiôh dan hana that toe, meunyoe memang na meumasalah tanyoe teuh jeuet talakée tulông. Kadar gos, kadar jeuet talakée tulông meunyoe tajak bak teumpat nyan, gob ék tulông tanyoe meunyoe na bahaya. Mantong jiiplueng keunan tu. Meuseu ka takot inan, oh, marimueng, iplueng ju keunan tanyoe. Iplueng keunan awak nyan ju, ireumpok tanyoe, ireumpok peuseulamat tanyoe. Berarti kira-kira oh na berarti, peue oh blang nyan, peue oh meulasah jih. Nah, menurut teumpat kadang pih, ya. Nyoe payah balik nyoe. Nyoe. Yo, nyoe. Pedang terus tu. Nyang keujadian jih. Jadi wajéb geutanyoe mita ié walaupun bak teumpat sot, meunyoe bak teumpat laén hana payah peugah lé, memang ka aula wajéb. Ha, meunyoe bak teumpat sot mantong wajéb menurut pendapat nyang asah. Nyan pih matan kan pendapat asah kan? Berarti ka beutôi nyang pendapat nyang khilaf dan menurut pendapat kuat wajéb dan pendapat ashab. Mukabil jih kuat cit. Jeuet, sidroe mantong. Hana payah jak mandum. Sidroe mantong, bak lé ureuëng nyang hana ié. Geutanyoe kan meunoe masalah jih. Na ié hana ié idéh, geutanyoe peucaya keu geuhnyan kan? Kecuali hana peucaya keu geuhnyan, baru wajéb jak droe. Ha? Angke wasikah kan. Tapi dak aneuk miet peugah jeuet cit, sah cit, karena meunyoe tayakin geutanyoe jih beutôi. Empai dalam na geupeugah untuk tabaca nyoe leubeh bacut treuk keu ata nyan. Falau alima dalam kena dhanna bi khabari adlin au fasik, nyang iktikeuet akan beutôi nyan si fasik. Karena katanya nyan payah dari dalam julée. Maksud lhée teuh inan lam rombongan. Tayakin peue nyang jipeugah beutôi, man jih fasik goe. Tayakin tapi peue nyang jipeugah lé jih beutôi nyang hana jipeungeut tanyoe. Nyan jimita lé jih mantong ié sidroe ka jeuet. Tanyoe tayakin kata-kata jih. Nah, tayakin keubeunaran jih. Ya. Tapi meunyoe na ureuëng adé nyang peugah, kheun na ulama sidroe ka geumita-mita ka meunoe ka ié peugah hana ié inoe kheun, ka lheueh kumita ka meunoe ka. Nyan awak roh hana payah mita lé tadi. Meunyoe tanyoe ka tayakin lagée khabar ureuëng adé, ka sama cit lagée tamita keudroe. Jadi hana wajéb jak meusaboh rombongan. Ka. Seperti bahwa masuklah waktu seumayang nyang laén. Ya, contoh, wajéb mita ié untuk nyang akan datang meunoe itamong seumayang sigoe treuk. Meunoe luhô ka taseumayang sigoe, asa treuk wajéb mita sigoe treuk. Pakon? Li'annahu, karena beusungguhnya seseorang kadang-kadang melihat ianya seorang ateueh ié. Kadang-kadang bak kali nyang keudua nyoe ka na ié, meunoe kadang pih silap dipecut. Adapun meunoe gohlom ipeuék ié lam blang, jadi hana ié lam lueng. Kadang pih meunoe maté lampu, hana idéh ié. Ha, meunoe hana ujeuen, inoe ka ujeuen, berarti na tinggai ié na lam situ, antara limong boh situ, ka sép. Ha, peue limong boh situ, sép dum ka? Saboh geureba, saboh geureba jameun that le kan. Ha, nyang keu nyan berarti ka wajéb. Pendapat kuat, wasani la yajibu. Bermula pendapat sani itu hana wajéb ianya tuntut sigoe treuk. Tuntut ié sigoe treuk, pendapat sani hana wajéb. Pakon? Karena maksudnya pekerjaan, jikalau adalah di sana itu ié sungguh dhafara, memperdapat ianya seorang dengannya ié dengan tuntut yang pertama. Dan jikalau, ka abéh nyan, ka abéh titik. Nyan ka laén nan. Jadi, meunurot peundapat sani, hana wajéb tamita ié kali nyang keudua. Pakon? Karena meunyoe memang ka na, ka meunoe ka na. Man dari meunoe ka hana, berarti hana. Ha, nyan meunyoe tacok peundapat sani, tanyoe jitayamum ju langsong. Ha, hai, kuat-kuat. Teuma nyan laén. Hai, maksud jih kuat laén. Ureuëng teuga tapi laén. Hai mukabil asah, mukabil asah kuat. Tetapi jih meunyoe tambah deungon asah jih ka laén. Ha, kuat tapi laén jih kan. Nyan contoh. Di dalam hana cakap sapeue kan? Di dalam rupa jih na cit mengarah keu lagée tsani. Bak qauluhu wajabat talab. Di ateueh geupeugah phon lé, menurut pendapat asah, wajiblah mencari air. Artinya, ta'alluqnya wajib pada zimahnya seorang. Watée kheun wajib mencari air, berarti ka na kewajiban, ka takluk lam zimah geutanyoe. Berarti meunyoe takluk lam zimah geutanyoe, adak ipeubuet lé gob jeuet cit kan? Nah, ipeubuet lé gob jeuet cit. Tanyoe tapatéh peue nyang ipeugah lé gob nyan. Dan gugur ianya mencari air dengan sesuatu yang ka lheueh na ilikot. Ka sesuatu nyang ka lheueh na ilikot. Nyang ka lheueh na ilikot, ka lheueh na ilikot di dalam nyan, ka i luwa. Ka tazan hana peue? Ka tazan hana ie. Wa qala ba'du masyaikhina, berkatalah sebagian masyaikhina, apabila memperdalam akan nazar yang pertama, niscaya hana wajiblah mita ie setelahnya nazar yang pertama, lima dzukira, karena ma dzukira. Karena ka yakin. Meunyoe bak phon tamita ie ka tapeurdalam nazar, ka ta-eu abéh len ta-eu, tacok alat-alat canggih untuk mendeteksi ie miseue. Ha. Ka ta-eu berarti lam leungkik nyoe hana, lam leungkik jih hana, dan hana ujeuen-ujeuen nyoe, dan menit nyang lalu cit hana sapeue-sapeue aju, hana ujeuen, hana keujadian mendung, sapeue-sapeue aju hana. Pokok jih meunyoe geutanyoe tapeurdalamkan nazar cit hana ie aju. Nyang payah tageudi di gurun sahara deh. Cit hana ie aju. Nyan berarti hana wajib lé tuntut walaupun taseumayang nyang kali nyang keudua. Karena ma dzukira, hai karena ma dzukira, karena memang ka tayakin nyan hana ie. Dan kepadanya pendapat geuisyarah oleh kalam syareh deungon kheunnya Teungku Syareh, lakin kullunya taukeuen treuk. Ya, na ukeuen treuk treuk tentang kalam syareh, lakin kullu maudhi'in, nah, nyang ka laén treuk, na ukeuen treuk treuk. Nyan óh nan lé nyang ka surah kewajiban mita ie. Sama dengan meunyoe memang ka tayakin 100% dak tamita pih tan ie, nyan hana wajib lé mita ie, karena geutanyoe mantong bak teumpat sot. Ha. Walau hadasa ma yahtamilu ma'ahu wujudul ma. Dan jikalau terjadilah barang yang ihtimal besertanya barang oleh pertemuan ihtimal oleh pertemuan terjadi, ya. Mau kalian apa itu kau no? Oleh pertemuan ihtimal. Oleh pertemuan ihtimal oleh wujud ie. Seperti nampak rombongan-rombongan. Dan seperti itbaqil ghamami, ghamamatin, seperti meulapéh-lapéh awan. Peue kheun meunyoe awan peue kheun? Mendung. Ha, meulapéh-lapéh mendung. Wajiblah menuntut akan sebagai wajib qata'. Nya rupa jih. Meunyoe memang na sesuatu yang menyebabkan ihtimal keu na ie, kon pasti, ihtimal. Tanda-tanda keu na ie na. Nah, miseue meunoe maté lampu, ka kosong kulah nyoe ka udeb lampu, meunyoe tanyoe uroe nyoe. Ji ihtimal ka meunurot masa. Meunyoe masa jameun ihtimal peue? Rudok, adapun trok rombongan. Nah, jadi meunyoe memang ihtimal terjadi sesuatu yang menyebabkan wujud ie, ihtimal wujud ie, boleh jadi na ie. Ha, nyan payah ta-eu lé, peue ihtimal nyoe bermakna taraddud, peue ihtimal bermakna syak, peue ihtimal bermakna zan, peue yakin hana mungkin. Nyata meunyoe ihtimal mandum. Meunyoe syak teuh na ie, nyan wajib mita sigoe treuk. Adapun meunyoe tawaham na ie, meunoe ka hana ie aju ka lheueh ta-eu, ka yakin teuh hana ie. Inyoe ka na waham, ka ihtimal. Tapi kan meunyoe ihtimal kan, sekurang-kurang si persen mantong tapike keu na ie, nyan ka ihtimal, ka mulai ihtimal. Ha, peue makna ihtimal lagèe nyan, ataupun peue makna ihtimal syak, nyan antara dua. Nyan waham na kheun ihtimal? Hai, ihtimal keu na ke? Tapi leubeh brat keu hana daripada keu na. Ihtimal keu na keu kana? Muqabalah zan peue muqabalah yakin? Ha? Muqabalah yakin, hana yakin bak nyan. Muqabalah yakin peue muqabalah zan? Meunyoe yakin 100%, meunyoe muqabalah yakin? Muqabalah yakin peue muqabalah zan? Muqabalah zan, tamong lewat yu, ya syok yu. Kiban muqabalah? Meunyoe muqabalah berarti lawan. Lawan, muqabalah yakin. Bèk, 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 bèk. Nyoe yakin, muqabalah yakin tu. Ka laén lom. Peue muqabalah yakin? Nyoe, bih, dah yo. Meunyoe muqabalah zan, ho muqabalah zan. Ho jak meunyoe muqabalah zan. Sabeuna peuet boh jih, na waham, na syak, na zan, na yakin. Peue lhèe boh nyoe awak lawan yakin, peue hana kiban beutôi nyan, peue na lawan-lawan jih nyan, peue hana model lawan-lawan laju. Meunyoe tingkatan tan cit ka wajéb. Ha. Hai nyoe wajéb cit nyoe. Ya, hana tamong yakin saboh. Makanya watèe geukheun deungon ihtimal nyoe mutlak taraddud, mutlak bolak-balik pikeran geutanyoe. Peue bolak-balik pikeran geutanyoe, idang keu syok, idang keu waham, nyang bèk yakin. Pane nyang bèk yakin? Meunyoe yakin ka brat lé wajéb, ah. Ha, tapi kan surah inoe. Nyoe ihtimal wujud ie, berarti meunyoe ihtimal walau hana trok tingkatan yakin. Walaupun waham, walaupun waham, walaupun syok. Ma meunyoe yakin baki, meunyoe yakin kan nyan hana payah peugah lé. Ha. Berarti surah saboh meunan surah. Kan? Saboh meunan surah. Waham keu na ie ka wajéb mita. Man syok baki, hai waham mantong ka wajéb mita, apalagi syok. Nyang meunan payah tasurah. Berarti tasurah mantong ihtimal nyoe waham keu na ie, maka ka wajéb mita. Syok keu na ie ka wajéb mita. Waham mantong ka wajéb mita, apalagi syok, apalagi zan, apalagi yakin saboh treuk. Nyan. Walaupun hana takheun mutlak taraddud, yahtamilu nyoe. Mam surah jih seubeuna jih, ujong-ujong jih mutlak taraddud. Ateueh nama geutanyoe na sangkaan keu na ie, walaupun 1%, teutap wajéb mita ie. Hai 1% waham jih kheun treuk. Jadi, meunyoe jinoe na ie man, ie khusus disediakan untuk jih. Nyan. Undang-undang nyoe ie khusus disediakan untuk jih, jih pakai laén, hareuem. Susah pula. Wajéb, betul ya? Ha, kiban seumayang nyang ie nyang ka dikhususkan untuk jih. Meunyoe ie nyan peureulèe untuk kehidupan makhluk hidup yang terpelihara nyawa, maka keutamakan makhluk hidup, tanyoe tayamum. Maksud meunyoe tajép ie nyan hana ie keu kaméng, hana ie keu leumo. Nyan. Oh, meunyoe tajép, meunyoe tatuh seumayang. Meunan cit, peue kheun? Peue meunoe? Hana ie keu ureueng. Nyan berarti pakai keu jép, bèk pakai keu tuh seumayang. Man, kon, meuseu tapakai keu tuh seumayang, tapi jép-jép simantong, berarti tuh seumayang ju. Jadi, kon ada nama leubeh-leubeh ie, memang nyan ka disediakan untuk jép ie. Kon hana dipakai oleh laén, nyan hareuem pakai oleh laén, kiban. Ha? Meunyoe hana darurat nyan ka beutôi nyan. Haba beutôi jih kan mantong na ie laén. Mantong na ie untuk rhah jaroe, mantong na ie untuk jép, mantong na ie untuk peulaén lom. Inoe tacok ie jép nyoe ka tajak rhah jaroe, nyan huköm jih hareuem. Ha. Kan nyoe masalah jih ngon tayamum, masalah jih nyoe. Siat treuk masalah jih ngon tayamum. Peue? Nyoe ie nyoe untuk jép. Ya, ma meunyoe hana ie laén, berarti adak tatuh seumayang jeuet. Ah, hana ie laén. Bèk sampai beuralih keu tayamum, saboh mantong neukira na ie. Dan saboh teuk ie jép nyoe hana beurhajat untuk jép mandum, jeuet tapakai keu tayamum cit. Oh, jeuet tapakai keu uduk cit. Ha, tapakai keu uduk sikhan, tajép sikhan jeuet cit. Adapun hana soe nyang grah. Karena ideh ma meunyoe grah ureueng hana seumayang, ha, hana payah habéh cit. Ureueng hana seumayang suboh, bah maté gitu ya. Meunyoe memang, ka? Oh, tamita bak ureueng nyan. Empat contoh lom trok rombongan. Meunyoe ka trok rombongan, boleh di rombongan nyan na mé ie. Kon, lakèe bloe. Lakèe bloe. Pokok jih, meunyoe surah likot nyang ka na nyan, geutanyoe wajéb taseuru keupada rombongan, "Hai, soe na ie, soe na ie keunoe." Maksud soe na ie keunoe, soe na beuseudia untuk memberi ie boh bloe, boh jok untuk tueng seumayang. Ha. Teuma meunyoe dijok, nyan hana wajéb teurimong. Meunyoe dipeubloe deungon ujrah misil, wajéb bloe. Meunyoe dipeubloe hana ujrah misil, hana wajéb bloe, jeuet tayamum. Maksud meunyoe dijok, nyoe empat lôn, ie hibah lôn. Ha, hai utung lôn ie hibah peue cit, jak tayamum-tayamum mantong. Ha, jeuet. Sah. Sah tanyoe. Ma meuseu ipeubloe, lôn peubloe ié padum. Ié aqua nyoe meuseu 500 rupiah meuseu. Oh, pane 500 rupiah, padum? Siribèe nyoe? 500 rupiah pun siribèe awai that. Nah, ié nyoe 500 rupiah nyoe wajéb bloe untuk seumayang. Tapi meunyoe ié nyoe ipeugah 600 rupiah, hana wajéb lé bloe. Sekurang-kurang, apa kan, sekurang-kurang mutamawal mantong leubeh daripada harga misil, bacut mantong leubeh ka hana wajéb bloe lé. Ka jeuet tayamum dah nyoe. Memang muskil lah tanya nan. Ndak muskil lagi nyang huköm. Ha, walaupun le péng hana wajéb bloe lé. Nyan ban keuringanan bak agama. Hai, meunyoe keubloe rukok na. Meunyoe keubloe ié ka hana wajéb lé, ka keuh meunan geupeugah lé agama. Mesti nunggu kan? Tengok, mesti tekan telepon, hana teliti nunggu. Hana teliti. Kalau hana i kan, sebenarnya hana i dia. Dia dah teliti. Karena terbuat i, dia tak ikut. Rumahnya sang, i nyoe sang nak, watèe leuhu nyoe sang nak. Dia minta asa kan. Leuhu dia minta hana i, dia temu dia asa kan, dia minta lom. Bak tak kana teliti dia minta. Sakét uman pat na ié nyoe sang, ié nyoe sang leuhô na sang ié nyoe, ka trép ié nyoe. Ujeuen pih tan na danda, itô nyoe pih hana. Nyang keu seumayang leuhô kiban. Ha. Pun na payah kaza ataupun ka meuda. Meunyoe geutanyoe bak seumayang leuhô tanyoe memang dan meunoe hana ié, hana payah seumayang lé. Walaupun nyata khatak anteuk nyan dan nyoe. Dudoe ke khatak nyoe, mungkin surah nyoe khatak. Pane tateupeue kadang pih. Khatak nyoe. Kon. Kon. Pane tateupeue man meunoe na ié hana ié. Kan meunoe ka lheueh taeu telepon hana. Kadang pih siat teuk kana. Walaupun dan nyoe, ka trép ié. Hana mungkin ié nyan ata nyoe teujadi. Ha. Hana huköm hana meunan. Ha, huköm hana meunan. Meunoe ka seb syarat keunoe untuk tayamum. Nyang peurtama tamah watèe. Cara untuk tayamum, tamah watèe. Lheueh tamah watèe mita ié. Lheueh mita ié bak rombongan, ataupun mita ié bak kendaraan. Kemudian meunyoe bak teumpat nyang lurus, geuyue jak kiri kanan, muka beulakang. Meunyoe bak teumpat nyang peukheun tanjakan-tanjakan, peukheun na lhok-lhok, geuyue treun nyang lhok. Adapun keusimpulan jih, geuyue mita ié kadar gos. Ka lheueh tanyoe syarat-syarat nyan tatunai mandum, hana ié cit watèe taeu lé geutanyoe, geutanyoe ka jeuet tatayamum dan ka sah seumayang. Tapi keu hana teliti, ha, watèe takalon nyan baik that. Hana mungkin jak pèk mata, mata. Ungkapan nyoe wakila, wakila leuhô dia. Ya. Ateueh nama ka tadan hana ié, hana meucéh yakin that dari. Ateueh nama ka tadan kali, nyang penting ka seb syarat. Nyang keudua ka beuralih keu tayamum. Hana surah teusalah zan ni. Hana. Kon masalah zan hana zan, geutanyoe ka seb syarat untuk tayamum. Meunyoe keu boleh jadi, meunyoe tapuwoe bak hakikat kan boleh jadi indreuk. Ha, nyang hana apu-apu geunah bak hakikat nyoe huköm nyang ka lheueh geuteutapkan, ka lheueh tamita ka beureh. Ha, ben treuk. Pane na kadang pih na keuheundak lé Allah Taala lheueh nyan lom nyan. Masalah na keuheundak lé Allah Taala, tanyoe hana teupeue cit. Hana teupeue na ié meunoe. Apa lo laén? Ka. Nyan meunyoe kana awan, kana tanda untuk na ié. Ha, berarti ka wajéb tamita. Wajéb lah tuntut qat'iyah, hana lé khilaf asah ngon mukabil. Walau intaqala, dan jikalau intikal ianya seorang kepada tempat yang lain, fakadzalika, maka sedemikian wajéb mita ié. Meuseu geutanyoe phon bak teumpat gampông nyoe, Ujong Rimba, dudoe ka beuralih keu Beureunuen. Teunyata ideh ka watèe seumayang nyang laén, nyan ka wajéb mita lom. Karena memang nyan ka ihtimal lom. Inoe hana ié, ideh boleh jadi na. Ha, fakadzalika, maka meunan cit wajéb mita ié. Dan wajéb mita ié nyan wajéb qat'ah lom. Ha, fakadzalika wajéb nyan wajéb qat'ah lom. Wajéb mita ié watèe tamong watèe. Ah, wajéb mita ié watèe ka tamong watèe, karena wajéb seumayang tamong watèe. Teukono tamong watèe mita ié ju. Ah, hana kira. Hana Sigohlom tamong watèe ka jra teuh tamita ie, siminèt teuk tamong watèe ka taéh. Hana tamita ie lé. Nyan hanjeuet tayamum, mita ie lé ka tamong watèe sigoe treuk. Nyoe ka tamong watèe sigoe treuk. Ha, meuseu poh 1.00 ka tamong watèe. Nyan jak sigoe treuk, jak lom keudeh. Peue na jiôh man wajéb jak. Keudeh u kiri kanan jih berarti, takheun jah kadar aneuk panah nyan nan. Wajéb jak lom nyang mita lom. Karena pakon wajéb mita ie watèe ka tamong watèe? Karena watèe ka tamong watèe baru sah tayamum. Dan wajéb seumayang cit watèe tamong watèe kan. Untuk sah tayamum cit watèe ka tamong watèe. Kan meusti tayamum watèe, untuk tamong watèe, meusti tayamum luhô poh 1. Nyan poh 12.50 ka mita ie. Han. Han. Hanjeuet, hanjeuet. Karena meunoe watèe sigohlom tamong watèe, sigohlom tamong watèe hana wajéb seumayang lom. Maka hana wajéb tayamum lom, keupeue mita-mita ie? Ha? Kan untuk seumayang keupeue mita-mita ie lé, han cit hana wajéb lom. Watèe tamong watèe mita lom, pakon mita lom? Karena sigohlom tamong watèe boleh jadi hana ie, lheueh tamong watèe boleh jadi ka na. Dan boleh jadi, boleh jadi nyan meunyoe ka tamong watèe, meunyoe gohlom tamong watèe hana boleh-boleh jadi, karena meuwajéb teupeu tan. Karena pakon? Karena teuh kadang pih ka maté teuh. Ka hana wajéb seumayang aju. Siminèt teuk tamong watèe ka meuninggai, hana wajéb seumayang aju, hana wajéb mita ie aju, peue mita ie awai that. Meunyoe ka seumpet watèe, ya. Tiba dah ka lheueh barosa nyan. Ya. Bah ka lheueh barosa. Ha, meunoe meunyoe. Na jawaban nyang ka seumpet watèe. Soe na teuingat? Soe na teuingat? Ha? Ukeue kah? Meunyoe masalah teubiet watèe na siat treuk. Kiban keusimpulan lé biôk? Sabe ka lheueh baca man, ka breng-breng lom. Lakin kullu maudhi'in tayaqqana bi talabil awal anna la ma'a fihi wa lam yahtamil hudusuhu fihi lam yajibi talabu minhu. Nyang kalom. Tetapi mula-mula tiep-tiep tempat yang diyakini ianya seseorang dengan mencari, dengan sebab mencari yang pertama, dengan sebab mencari air, pada watèe yang pertama. Peue teuma diyakin akan bahwa sungguh hana jeuneuh ie padanya tempat. Hana jeuneuh ie itu yang wujud padanya tempat. Dan hana ihtimal lah hudusnya ie padanya tempat. Niscaya hana wajiblah tuntut daripadanya tempat. Han, hana sani nyoe. Hana sani nyoe. Nyoe berarti meunoe surah phon ka intikal kepada tempat lain, sama dengan ka wajib mita ie. Tetapi, nyan sang tetapi mandum kan? Tetapi ata likot mandum. Tetapi ata likot mandum masalah wajib, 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 wajib. Tetapi walaupun geupeugah meunoe wajib mita ie, wajib mita ie, meunyoe memang ka tamong watèe lom, ka tamong watèe lom, seandai jih tiep-tiep teumpat, bak teumpat nyan tayakin hana ie. Lheueh ta-eu meunoe phon, cikréng, tho kréng ju hana ie. Nyan dak tayakin ju hana ie, nyan hana wajéb mita lé. Berarti pendapat asah payah tanggong. Pendapat asah wajéb mita ie meunyoe memang teutap na ihtimal keu na ie. Kadang-kadang keu na ie. Nyoe masalah jih kon ihtimal, ka yakin tu hana ie. Kadang-kadang kan? Berarti meunyoe kadang-kadang berarti na waham. Watèe takalon ilat, peue ilat? Pat ilat, hana ilat inoe. Pat ilat. Hana ilat inoe, pat ilat. Meunyoe meunetap bak teumpat sot, meunurot peundapat nyang kuat, wajéb tuntut ie bagi barang nyang datang, seperti tamong watèe seumayang, kadang-kadang teuk na deuh ie. Pakon wajéb talab, pakon? Pakon alasan wajéb talab? Karena kadang-kadang teuk na ie na. Ya, berarti meunyoe takalon meunan berarti pendapat asah hana geutinjau, peu kheueh yakin hana yakin. Walaupun yakin, berarti tetap nya. Karena bisa jadi nanti kadang na lom. Meunyoe geukheun kadang-kadang. Kadang-kadang deuh ié di sinan sama dengan hana yakin teuh keu hana, kadang memang na. Dan hana tanda-tanda. Hana payah tanda ri. Tanda hana tanda, tapi keuyakinan até geutanyoe nyoe meunyoe keu sigoe teuk inoe na. Ha. Tetapi meunyoe hana tanda, cit ka hana aju. Tetapi meunyoe memang ka tayakin hana ié, nyan ka hana wajéb ju. Hana ié ju. Dan nazan neuh hana tanda, tanda leubeh lom hana. Surah qata' nyang seulanjut jih meunyoe ka na tanda. Surah phon hana tinjau tanda, tinjau droe keudroe. Jadi tapike nyoe boleh jadi bak kali nyoe ka na ié. Pakon? Hai, hana pakon, boleh jadi na ié, na peungalaman-peungalaman jameun. Peungalaman jameun lheueh hana ié sigoe, tamita sigoe teuk ka na. Ha, ka lheueh na, hana tanda, hana meundum, sapeue-sapeue hana, hana trok rombongan, hana. Ha, nyan berarti wajéb mita ié. Tetapi hana keuyakinan ju lam até tanyoe. Nyoe peue tamita nyoe gurun sahara ju. Cit hana ju, peue tamita. 100% hana. Ha, nyan hana wajéb lé mita. Berarti nyan geulakée mandum ju, geulakée peundapat-peundapat sah ju. Nah, teuma, pendapat yang mengatakan qata' meunoe, nah, pendapat yang mengatakan qata' meunoe nyan adalah beralih dengan tanda. Meunyoe ka na tanda, ihtimal keu na, nyan ka wajéb sigoe teuk qata'. Nah, nyoe keyakinan diri sendiri. Hana muni, si lam muni lé, peue na geuh, oi. Satu um. Satu um, pat ai kosong. Hana peue, maken seuuem jih maken le pahala. Ada pike-pike keu seuuem ni. Lagèe ureueng teungoh pike gatai tu, garu sabe. Nyoe teungoh geuduek hana pike gatai, garu. Hai lagèe ureueng lalè ngon HP, nyan ka hana deuk geuh. Pakon deuk geuh, na pike keu deuk. Nyan mandum-mandum bak pikeran. Lagèe ureueng gatai, ka na pike gatai, maka jih gatai. Nyang hana pike gatai, geuduek peugah haba gob mah, hana gatai. Dah duek sidroe gatai geuh. Gatai bak duek sidroe, hana pike gatai, meunyoe ramé-ramé hana pike gatai, hana gatai. Nyan mandum-mandum bak pola pikir. Falau alima ma'an. Maka jikalau meyakini ia seorang akan air yang sampai yusiluhu, yang dipeusampai akannya air oleh ureueng musafir yang lain, dah kheun ju. Lihajatihi, karena hajatnya si musafir. Seperti peue teuma? Seperti ihtitab, untuk mencari kayu bakar. Ataupun ihtisas, peue, memotong rumput. Nah, wa hadza fauqa haddil ghausi sabiqi. Dan bermula ini, ini meyakini ie di sinan itu di ateueh batasan kadar gos, batasan minta tolong yang telah lalu. Niscaya wajiblah mengkasatnya ie jika hana takut ianya seseorang akan kemudaratan jiwanya, jiwa ataupun harta. Nyoe inoe ka saboh treuk yakin na, yakin na ie. Nah, kan ka yakin na ie? Geupeugah dalam, na yakin tok? Nyang yakin tok dalam? Alima. Kon, ci dalam lé. Kadang pi kon makna alima bibut. Au dhanna. Meudzan. Meudzan deungon dipeukhabar lé ureueng adi. Ataupun dipeukhabar lé ureueng pasék nyang diiktikeuet beutôi ureueng pasék nyan. Ha, kan kana? Nah, sama dengan tanyoe meunyoe na limong tu, meunyoe peukhabar lé ngon tu, tayakin beutôi, adak pasék pih jeuet. Kama marra. Tidak meunyoe selainnya, selain demikian, selain daripada peukhabar ureueng hana sapeue-sapeue aju, hana peukhabar ureueng pasék sapeue-sapeue hana. Dan hana tayakin beutôi ureueng peugah nyan, nyoe ureueng pasék. Nyan berarti tayakin na ie, nyang ie tersebut diba lé ureueng nyang musafir, karena jih keperluan droe, lagèe contoh untuk jih, mita kayu bakar, maka peureulèe mé ie, mita ya koh-koh naleueng peureulèe ie. Nyan huköm jih wajéb mengkasatnya, menuju keunan. Tajak keunan bak geuh nyan, talakèe, ataupun tajak bloe. Tapi dengan catatan, jangan sampai geutanyoe takut kepada jiwa ataupun kepada harta teuh. Bèk sampai gadôh nyawöng, ataupun bèk sampai gadôh harta. Inoe kon gadôh nyawöng, inoe gadôh aki jeuet. Sama cit. Jiwa cit. Ma, aki, nyawöng, kon nyawöng dan jiwa. Badan termasuk badan ni. Jiwa, jiwa kan jih raga. Jiwa dan raga. Jiwa raga. Meunyoe raga berarti tuboh nyoe, meunyoe jiwa nyawöng, roh. Gadôh maté teuh. Inoe hana maté meuseue, putôh aneuk aki sineuk. Tajak keunan ijak rimueng ikang aneuk aki putôh sineuk. Ka taeu gok-gok ijak siat putôh aneuk aki teuh. Sama cit ya. Nyan adalah mudarat. Mudarat badan. Adapun mudarat harta, mudarat harta walaupun gadôh péng 2.000 ya, sama cit. Tajak keunan icok péng 50.000, 2.000. Sekurang-kurang muktamad wal nyan ka kira mudarat. Nyan bah meuti agama tanyoe. Dia pikir agama nyoe hana geubi jaga harta, cit geuyue jaga harta. Péng lheueh ceuramah unoe, lheueh beuet kubu ka gadôh. Péng laén tan. Hai lheueh ceuramah unoe ka ijok péng 30.000 ka gadôh, nyan hana wajéb. Adapun saboh teuk meuseu tapeuduek inong di na icok inong lé gob, nyan hana wajéb cit. Nyan gawat lom. Keu dalam pat na geutamah lom. Bi khilafi ma idza ma khafa, ma idza khafa, na dalam. Nyan, nyan, nyan. Nyan gohlom ah. Berarti hana matan laén di dalam ah. Fauqa haddil ghaussi sabi', wa yusamma haddal qurbi. Wa awwaluhu min akhiril peunyan. Wa awwaluhu min akhiri haddil ghaussi, bermula awalnya. Nah, berarti kan? Walaupun di ateueh kadar ghaus wajéb jak mita. Tapi geupeugah dalam, had jih had nyang toe, bék had nyang jiôh. Meuseu 50 meter ataupun 100 meter nyan kadar ghaus. Nyoe teutap wajéb jak leubeh 100 meter nyan. Kon wajéb jak sikit 10 kilometer treuk. Wajéb jak óh bacut treuk. Ha, pokok jih lewat ata nyan. Hana wajéb jak 10 kali lipat treuk. Meuseu had ghaus 10 meter, bék 10 meter had ghaus buet that, nah, 50 meter. Ha? Kenapa ke? Ha, enggak nyan tak leh. Dinamakan akan had qurub, had nyang toe, haddil qurbi. Dan bermula awal-awalnya had, awal-awalnya fauqa haddil ghaussi, óh na kadar fauqa haddil ghaussi. Daripada akhé haddil ghaussi, daripada akhé haddil ghaussi keu teumpat seulanjut jih. Tapi bék jauh-jauh that. Dan wa min dhabtihi, dan sabit daripada zabitnya haddil qurbi yang melewati haddil ghaussi meunoe setengah daripada farsah. Berarti sama dengan kon satu marhalah farsah. Ha, yang adkhala fihi, yang masuk padanya setengah farsah. Oleh had ghaus yang lalu. Ha, berarti meuseu had ghaus yang pertama. Per farsah. Meunan. Berarti meunyoe fauqa ya, berarti setengah farsah. Meunyoe fauqa haddil ghaussi nyan setengah farsah. Lewat setengah farsah treuk. Meuseu takheun ju haddil ghaussi 30 meter. Nyan tamah setengah farsah treuk. Nyan óh nan wajéb tamita ie. Kon wajéb tamita ie treuk di ateueh haddil ghaussi sampoe trok Banda Aceh keudeh hana. Nyan ka han peujak. Hayo that. Nah. Telepon-telepon Tuhan. Ka. Ci, meunyoe 1 farsah, 16. Apa ni nah? Meunyoe 1 marhalah, 16 farsah. 1 marhalah, 16 farsah. Meunyoe 2 marhalah, berarti 16 tambah 16 padum pun? 32. Ka. Berarti na nyang peundapat lé 2 marhalah nyan 136 kilometer. Berarti 136 kilometer bagi dua padum? Keupeue 153 kilometer? Padum? Ha. Berarti 1 marhalah 68 kilometer. Nyan meunyoe nyan, ka beutôi nyan? Nyan tu. Ha, ka. Berarti 136 bagi dua, 68 kilometer. Berarti nyan 1 farsah. Oh, 1 marhalah. 1 marhalah. Berarti satu marhalah keu 16 farsah. Lhèe padum bunoe 68. 68 bagi 16. Nyang keu dumnan berarti satu farsah. Kemudian nyoe kan satu farsah, siteungoh farsah berarti kurang lom siteungoh treuk. Bagi dua lom. Ha. Nyan cara untuk cari secara gasa lé. Man na ureueng berpendapat dua marhalah nyan 83 kilometer, nyang ka laén ka dik ju. Nyang ka dik aju-aju kan. Bèk. Kon. Karena lam fikih baru sunat tajamak kasar meunyoe ka lhèe boh farsah. Oh, lhèe boh marhalah. Meunyoe mantong dua marhalah nyan hana sunat jeuet. Berarti dak tajamak hana göt, jeuet sekedar jeuet mantong. Bèk tajamak-jamak aju. Meunyoe baru perjalanan 136 kilometer. Sama dengan payah na perjalanan 200 kilometer watèe baru na sunat jamak kasar. 136, Bu. Ha? Kan 136, saya dang, saya masalah, saya dang pendapat 83. Kan yang untuk tak pelihara khilaf. Rahmatul lil alamin. Berarti, 136 berarti. Khuruj minal khilaf. Pasti. Iya, iya. Berarti 83. Nyan hana peulara khilaf, karena menurut pendapat yang kuat kan dumnan. Baru geukheun peulara khilaf, ngon pendapat kuat bèk meunentang, ngon pendapat laén bèk meunentang. Supaya bèk meunentang ngon pendapat laén ngon pendapat kuat, angkeuh beuleubeh 200 di menurut pendapat kuat, 136. Menurut pendapat yang laén-laén nyan 80 sekian-sekian. Nyan supaya bèk terjadi pertentangan, angkeuh beulewat laju-laju. Kok gimana cara tapeulara khilaf tapi ka rôh lam khilaf lom sigoe treuk. Hana lagi nyang peulara khilaf. Peulara khilaf nyan berarti wajib talakukan bèk terjadi khilaf antara dua boh surah, dua boh pendapat. Padum berarti, nam cari padum. 4,2 kilometer. Tak panyang ko. Rumah, 2 kilo, 2 kilometer. 2 kilo, nyang keu nyan ku berarti kan binisfi nyoe berarti ka tamong fauqa ya. Berarti meunoe. Dabet daripada melewati gaus nyan, siteungoh farsah ka itamong kadar gaus. Ha. Meunyoe gaus iyup atau meunoe, iyup 2 kilometer. Berarti baru wajib tajak 2 kilometer siteungoh. Dua marhalah 16 farsah apa satu marhalah 16 farsah? Ha. Nyoe, cari sigoe lé. Meunyoe farsah 16, oh ka beutôi, sigoe treuk berarti ka salah. Ha. Berarti meunyoe dua marhalah 16 farsah. Berarti meunyoe satu marhalah 8 farsah. Ha, 8 farsah nyan. Berarti meunoe 68 padum? Meunoe meunyoe dua marhalah 136. 136 bagi dua. 68. 68 bagi 8. 136 bagi 16. Oh, jeuet cit, sama cit. Ya, ya, ya. 136 bagi 16, berarti dumnan 1 farsah. Ada sot cit meurumpok, ada sot, ada sot. Ha? Sama, sama, ada sot. Ada sot. Meunoe kan cara cari kilometer tanyoe ka beutôi, cuman bak tapeugah farsah nyan salah. Ha, sama cit. Ujong-ujong jih berarti 2 kilometer nyan beukaitan ngon kadar gos. Kadar gos beserta kadar nyang leubeh bak gos, nyan ka wajéb tamita meunyoe memang na potensi keubeudôh na ie. Keu 8 kilo hai. 2 kilo teungoh. 2 kilo teungoh kan? 2 koma sa kan? Nah, 2 koma sa berarti 2 kilo leubeh bacut. Nyang berarti peuet boh arah wah. Ayo ta. Hék perjuangan, jameun hék perjuangan. Hana keumah, pane keumah lé. Meunyoe tajak bak teumpat nyan hana mudarat jiwa, hana mudarat harta. Meunyoe ka mudarat jiwa, ka mudarat harta, hana wajéb lé. Nyang berat, nyang berat. Nyang berat. Nyang berat. Langsung gonggong dah. Ai, hék jameun. Eh, hék jameun. Jinoe hék kan hana Honda. Jameun mana hék, hana Honda. Hék. Ha, meunyoe ureueng jameun, dari gampông lôn jak keunoe ngon tapak geujak hana pakai silop, hana sakét keuh? Karena hana Honda jameun. Hai, nyan tacari seucara jih ilèe, tacari seucara gasa-gasa ilèe, nyan beumeu'oh surah mantong. Ha, mak tamai sinyoe hana meujan tamai pinyoe, tapi-tapi na ié tanyoe, tapi maté teunak ié lupa amai. Bikhilafi ma idza khafa dzalika, dengan sebalik barang apabila takut ianya seorang akan demikian, demikian harta ataupun jiwa. Sebalik jih meunyoe memang geutanyoe peue meunoe, hana teupeulara jiwa ataupun hana teupeulara lé harta gara-gara tajak keunan. Di dalam geupeugah, wa kadza law khafa khurujal waqti. Meunan cit meunyoe yo teubiet watèe. Dengan bahwa hana kekal daripadanya waktu oleh barang yang dipeulot akan seumayang. Nyan peue lom man? Tayamum ha. Hana wajéb talab meunyoe memang abéh watèe bak tajak-jak. Sama lagi takut harta ngon takut jiwa. Berarti wajéb mita ié seulama hana abéh watèe. Meunyoe memang abéh watèe, seumayang ju ngon tayamum. Tapi itu na khilaf kan. Peue seumayang ngon tayamum tapi dalam waktu, peue seumayang ngon ié tapi di luwa waktu. Toh fadilah nyang talakukan. Peue talakukan fadilah, tacok fadilah waktu, peue tacok fadilah zati ibadat. Meunyoe taseumayang ngon tayamum, peue nyang gadôh fadilah? Gadôh fadilah zati ibadat, tetapi fadilah waktu keunong. Nah, meunyoe tamita ié tapi abéh watèe, meurumpok memang ié lheueh tamita, nyan meurumpok zati ibadat, tetapi gadôh fadilah waktu. Peue tadahulukan antara dua nyan, nyan teuk ta-eu lom. Ha. Ka nyoe memang khilaf. Khilaf. Memang sebagian ulama geupeugah geuyue mita ié laju. Mai teubiet watèe, hana peue, jih zati ibadat. Zati ibadat nyang tausahakan. Memang lheueh tamita ié teuka na. Na sebagian ulama geupeugah, hana, keupeue zati ibadat, watèe nyang penting lé, bèk la watèe. Ha, bèk ibadat luwa watèe. Ha, walaupun seumayang tayamum. Ha. Taukeue lom, ha. Bak le taukeue. Jih hana keusimpulan jih beuet nyoe, buta teupeue-teupeue mantong. Keusimpulan bak nyang na treuk. Kon, seubeuna jih meunyoe ka tabeuet Mahli, matan Fathul Mu'in nyan beuhabéh tahafai. Mana soe hafai? Angkanya wajéb hafai seubeuna jih. Mana tahafai? Matan minha na. Na cara, mita cara rot likot, mita beu lewat sidang. Beu lewat sidang, ya. Mita minha apa? Itu masa lalu. Ka si nyoe lé. Dengan bahwa hana kekal oleh barang yang dipeulot akannya seumayang dan nyoe peue dan lom. Watayammama ha. Watayammama ha. Peue lom ukeue nyan? Ka putôh-putôh. Au khafa inqita' ar-rufaqah. Adapun ia i hana lé meurumpok rombongan kama marra likot. Dan geutasreh dengan keduanya, dua boh ia tersebut, oleh Syaikhuna Ramli dalam syarahnya. Dua boh ia, ia peue? Ia inqita' rombongan dengan ia hana meurumpok lé lam watèe. Meunyoe memang tamita-mita ié hana meurumpok lé watèe seumayang, nyan ka jeuet seumayang laju ngon tayamum. Adapun meunyoe gara-gara mita ié gob beurangkat laju, nyan ka jeuet cit. Hana payah mita ié deh, tayamum laju. Kok le kait. Nyan, le that kait. Berkata Nawawi dalam Syarah Muhadzab, "Illa an yakunal malu qadra yajibu badluhu fi tahsilil ma' samanan au ujratan." Kalom. Geukheun lé Imam Nawawi dalam Syarah Muhadzab, kecuali bahwa adalah harta itu kadar yang wajiblah berinya harta untuk penghasil ia, nisbah harga ataupun nisbah ongkos. Artinya, wajiblah kasad beserta takut mudaratnya harta. Meunurot geupeugah likot, meunyoe gadôh harta, hana wajéb mita ié. Geupeugah dalam Syarah Muhadzab, kecuali harta nyang gadôh nyan memang harta nyang wajéb tapeuhabéh untuk bloe ié. Boh tabloe maupun tabi ongkoh keu gob. Nyoe meunyoe tayue cok ié bak gob ongkoh meuribèe. Nyoe tajak geutanyoe gadôh péng meuribèe. Berarti bah gadôh meuribèe nyan karena sama cit. Sama cit lagèe tabloe. Ha, nyan dalam cara mazhab berarti surah nyan. Illa ayakunal malu hingga akhir. Di dalam geupeugah, ulima minhu, dimaklumkan daripadanya kheun sesungguhnya pekerjaan hana disyaratkan ateueh ikhtisas. Walaupun le ianya sesuatu nyang ikhtisas nyan. Meuseu gadôh sesuatu nyang ikhtisas bak tanyoe, nyan hana syarat. Hana syarat untuk jeuet mita ie. Oh, hana syarat untuk han jeuet mita ie, teutap jeuet mita ie. Ék kaméng, ék leumo. Geutanyoe na ék kaméng, na ék leumo. Nyoe meunyoe tamita ie, gadôh ék kaméng, gadôh ék leumo teuh. Icu lé gob ék kaméng tanyoe, icu lé gob ék leumo tanyoe, ipeukèk keu baja. Nyan adak gadôh ék kaméng hana syarat, hana peukheun, hana jeuet keu manék. Lagèe bak masalah ie meunoe. Oh, bak masalah péng meunoe. Meunyoe gadôh péng, wajéb mita ie. Meunyoe kadar untuk bloe ie ataupun untuk ujrah mita ie. Teutapi meunyoe nyang gadôh adalah ikhtisas, nyan hana lagèe meunoe syarat jih. Maksud nyoe na tapeulara asèe rumoh. Nyoe meunyoe tajak keunoe tatinggai asèe, icu asèe lé gob. Maka icu deh ikhtisas, karena kan harta. Ikhtisas, sesuatu nyang khusus geutanyoe. Ék kaméng, ék leumo geutanyoe, ka asèe geutanyoe, bangké geutanyoe tu. Tanyoe na bangké manok 10 boh untuk makanan lele. Nah, meunyoe tajak geutanyoe, bangké manok nyan icu lé gob, ataupun ipajoh lé rimueng tu. Ha, ipajoh rimueng, ha, hana lé untuk makanan lele tanyoe. Nyan teutap wajéb mita ie, ikhtisas nyan hana geusyaratkan, hana geusyaratkan darar. Walaupun darar hana peue-peue. Fa in kana fauqa dzalika tayammama. Maka jika ada ianya itu di ateueh demikian, niscaya bertayamum ianya seseorang. Hana wajéb dan hana wajéblah kasat ie karena jiôhnya ie. Ya, di ateueh demikian peue meunoe? Fauqa haddul ghos, fauqa. Di ateueh kada, fauqa ghos nyan lom. Beuseu na ie 20 kilometer ukeue dih. Nyan, baru na ie nyan hana wajéb mita. Nyan baru jeuet tayamum. Nyan baru kheun hék. Nyan baru kheun hék. Maka jih lawét nyoe hék gara-gara na Honda. Cuman tayue hapuskan Honda dih. Jadi kalau Honda. Tergantung masa. Ka beuh keu gahé, ya. Walau intaha, dan jikalau sampai yang seorang kepada tempat, pada saboh tempat, fi akhiril waqti, pada akhir watée, ya. Wal ma'u fi haddil qurbi, dan bermula air itu sabit pada batasan yang dekat. Walau qasadahu, dan jikalau mengkasad yang seorang akannya ia, niscaya keluarlah waktu. Ya, dalam meunoe pertanyaan jih. Qala Rafi'i, berpendapat oleh Imam Rafi'i, wajaba qasduhu. Wajiblah kasadnya air. Dan berkata oleh musannif hana wajib kasad ie. Dan bermula tiep-tiep daripada kedua dua pendapat itu nakal barang yang berkata akannya barang daripada, nyaho iwa dhamir. Tiep-tiep, tiep-tiep. Bermula tiep-tiep daripada keduanya, dua boh pendapat meunoe itu nakal, ianya tiep-tiep. Peue nakal ianya tiep-tiep, peue nakal barang. Itu nakal barang yang berpendapat ianya tiep-tiep akannya barang daripada kehendaki kalam ashab dengan sekira-kira barang yang geupahami mereka itu tiep-tiep akannya barang. Tiep-tiep Nawawi ngon Rafi'i. Tanyoe trok bak saboh teumpat. Tapi watée trok bak saboh teumpat nyan ka habéh watée. Watée meugreb, 3 minét treuk. Meunyoe ie tôh ie, na ie meuseue 10 ataupun 30 meter. Meunyoe tajak keunan, keluar waktu. Menurut Imam Rafi'i, tetap wajib mita ie. Wajib cok ie. Nah, menurut musannif, soe musannif? Nawawi. Ha, ka khilaf dua berarti hana wajib mita ie. Nyan mandua boh pendapat nyan adalah pendapat yang geupahami daripada ashabil wujuh, ataupun murid Imam Syafi'i. Nyan. Man biasa meunyoe Nawawi ngon Rafi'i soe kuat? Ha, berarti menurut Nawawi peue? Ha, tayamum laju berarti fadilah waktu nyang geuutamakan, hana geuutamakan fadilah salat. Fadilah zati salat. Hai zati ibadat. Ha, dalil keu masalah keramat. Wah. Ngana soe bloe gorengan? Alah. Oh iya, nampak bloe. Sieu tambeh dalam lé, tambeh dalam, tambeh dalam peue na peugah. Nyang peugah-peugah hana péng, hana péng dah. Ada. Tambeh dalam peue na geuceukeut? Ulima mimma taqaddama anna lil mutayammim ahwal. Sesungguhnya bagi ureuëng tayamum itu ada beberapa ahwal pada batasan-batasan nyang lhée. Bermula salah satunya nyang lhée, bermula yang awalnya itu batasan gos. Maka jika yakin ia seorang akan fakir ie padanya batasan gos, wajib tayamum, hana wajib mita. Dan jika yakin akan wujudnya ie padanya batasan gos, wajiblah mita. Jika hana manék dan hana jeuet tayamum. Hanjeuet, ka hana wajib, hanjeuet tayamum. Walaupun iteubiet watée, wajib mita walaupun iteubiet watée. Nah, kam jawa-jawa ju. Yang pertama, na ie. Pat na ie? Kadar batasan gos. Nyan berarti wajib. Ya, na ie apa hana? Hana ie. Hana ie pada batasan gos, nyan berarti hana wajib. Hana wajib mita, wajib tayam. Meunyoe tayakin na ie pada batasan gos nyan dan hana manék, nyan hanjeuet tayamum, wajib mita walaupun teubiet watée. Ka menentang na Rafi'i nyoe. Dan jika ragu-ragu padanya batasan gos, lazim akannya si mutayammim nyoe mita ie pula. Dengan syarat beuaman ateueh ma marra. Dan daripadanya aman itu aman alal ightisal wal waqti kalom. Lagée khilaf-khilaf baju. Ightisas keunoe, aman ateueh ightisas. Na tapeulara asée saboh. Bék peulara bui, peulara bui hana keu ightisas. Tapi bui nyan hana sah miliki. Hana sah si bui. Nyan saboh masalah. Yang kedua, haddil qurbi. Maka jika meyakin akan batasan yang dekat meunoe. Maka jika meyakin akan fakir ie padanya batasan, wajib tayamum. Na ie, oh hana ie bak batasan nyang qurbi meunoe, wajib tayamum, hana wajib mita. Hana ie. Dengan aula lom mimma qablah, leubeh aula lom surah jih. Atau meyakini wujudnya ie padanya tempat, wajib mita dengan syarat beuaman cit, kama marra. Dan daripadanya aman itu aman ateueh waktu, hana aman ateueh ikhtisas. Meunyoe batasan qurbi, penting beuaman watée dan bék teubiet watée. Ikhtisas hana aman geutan jih. Wal mal. Dan hana geusyaratkan beuaman ateueh harta alladzi yang wajiblah peuteubietnya harta untuk mencari ie suci. Nyan meunyoe tayakin meunoe, tayakin keu na ataupun tayakin keu hana. Dan jika ragu-ragu padanya batasan qurbi, hana wajéb tuntut ie mutlak aju. Peue mutlak, boh aman, boh hana aman. Batasan qurbi hana ie cit, hana wajéb mita, tayakin. Yang ketiga, oh, ka yakin, oh, ragu, ragu, ragu. Yang ketiga, haddil bu'di. Yang geukheun haddil bu'di adalah di ateueh had qurbi, maka hana wajéb padanya had bu'di oleh mencari ie mutlak bersamaan pada demikian, itu musafir mukim dan bermula mahal faqid ataupun mahal wujud dan barang pada kalam Alamah Ibnu Qasim geutamek bagi Syekhuna Ramli dan lainnya, min annahu, daripada bahwa sungguhnya pekerjaan mata-mata kapan-kapan lazimlah ureuëng nyang tayamum akan qadha, wajiblah tuntut ie apabila meyakin akannya ie, walaupun pada had yang jauh, fihi nadhrun zahirun, bal ya la yastaqim lom dikata, kama alimta min lawazim sabiq. Ya, nyan meunan cara baca kitab bagah-bagah. Kan? Mahal faqid ie dan mahal wujud ie. Nyan ho kabar nyang cocok kan? Meunoe kan surah nyang keulhèe. Meunyoe haddil bu'di, nyan di ateueh haddil qurbi kan ya? Ha, nyan hana wajéb mita ie na secara mutlak. Maksud secara mutlak, boh yö keu harta, boh hana yö keu harta, boh gadôh péng, boh gadôh jiwa, hana wajéb mita laju. Tamah lom, baik musafir maupun bukan mukim. Nyang kiban lom. Mahal jih fakir ie ataupun wujud ie. Hana wajéb lé mita. Dan barang nyang na dalam kalam Alamah Ibnu Qasim geuikot bagi Syekhuna Ramli dan lainnya, kapan-kapan geupeugah. Ha, nyan kesimpulan daripada Syekhuna Ramli. Kapan-kapan lazim ureuëng tayamum mita ie, kapan-kapan lazim ureuëng tayamum qadha seumayang, lazim mita ie. Apabila meyakin akannya ie. Walaupun haddil bu'di nyang ka lom. Ibnu bukan? Imam Ramli. Na ie haddil bu'di. Na ie haddil bu'di. Meyakini na ie bak haddil bu'di, wajéb mita. Di ateueh that kadar bunoe, na ie 10 kilometer ukeue na ie, wajéb mita. Meunyoe meyakini. Meunyoe hana geumita, geutayamum jeuet, tapi wajéb qadha. Tapi kiban cara, han jeuet, wajéb mita. Tapi fihi nadrun. Mana fihi nadrun nyan? Bal la yastaqim kama alimtahu min lawazim sabai. Lagée surah nyang ka likot nyoe la yastaqim nyoe hana paih surah nyoe. Masa meunyoe haddil qurbi, apa bukan haddil bu'di wajéb mita cit. Ka han jeuet tayamum nyan ka brat that. Darbun nafsi. Nyan ban. Nyang keu nyan kesimpulan leubeh kureueng. Lhée macam mati tambih dalam. Wallahu a'lam bissawab. Ji lé. Awai minta. Padum droe na undangan? Padum, padum. Hana deh. Oh, kurang sihat mah. Iya, belum. Kanya mandum ni. Berarti inoe taduek na nyoe? Inoe taduek. Bèk tajak keudeh. Man tajak u mak droe sakét. Kargo lom. Ramai tu duku rumah. Kampung dah ke buah ataupun mi ataupun nya nah iya. Pati meunoe, meunyoe jak bloe, jak bloe ju, lheueh seumayang tapajoh ju. Bèk tiep-tiep that. Kira ju ureueng bèk leubeh, enteuk bèk kureueng. Yang pendek kadar merubah. Yang apa yang tu? Oh, mari dah. Bèk teulat that tu. Ka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qultu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qultu. Inan, inan tak tandai no kan? Wa jami'u ma dzukira fi hadzihil akhbari tarahu bi ainika fi zamanika wa ahlihi fanzur li nafsika. Aku berkata, bermula seluruh barang yang telah disebutkan akannya barang pada ini khabar-khabar, itu barang yang engkau lihat akannya barang, itu engkau lihat akannya barang dengan mata kepala engkau pada zaman engkau dan ahlinya zaman, maka lihat olehmu bagi dirimu. Ha? Beutôi kitab? Beutôi ju inan. Kirém nyan. Nah, jadi kesimpulan di likot, geunasihat lé soe meunoe, lé likot, Sufyan Suri peue Imam Ghazali. Yue duek i rumoh bak zameun nyoe bèk lé meuwét-wét ho laén dum. Nah, karena zameun nyoe zameun fitnah, leubeh gèt uzlah. Nah, maka na pertanyaan lom, mandum-mandum nyang ka lheueh geuseubutkan nyan, nyan ka lheueh taeu deungon mata keupala seundiri. Maka lihat olehmu bagi dirimu. Nyan qultu, nyan kon qultu aku bertanya, qultu aku komentar sigoe treuk. Meunyoe lôn peugah beuhabéh, habéh geukheun lé Imam Ghazali keujadian bak zameun nyoe. Teutapi eu keudroe jih maséng-maséng. Hai bak zaman Imam Ghazali ka meunan. Nyang bak zaman nyoe hana payah peugah lé, tarasa keudroe teuh maséng-maséng. Nyan. Meunyoe geutanyoe dalam keuhidupan nyoe gadoh taputa keunoe taputa keudeh, nyan bèk takheun ata sunat ata wajéb tinggai. Nyan. Ka. Kemudian sesungguhnya salaf yang saleh ridwanullah alaihim, bermula ridha Allah Taala itu sabé ateueh mereka itu, nyoe ka geucerita ureuëng ulama-ulama yang salaf awai. Salaf kan sahabat Nabi, tabi'in dan tabi'in. Itu sepakat mereka itu ateueh takut pada zaman-zaman mereka itu dan pada ahli zaman, dan memilih mereka itu akan uzlah, dan memerintahkan mereka itu dengan demikian uzlah, dan tawasau, dan berwasiat mereka itu dengannya uzlah, dan hana syok sesungguhnya mereka itu ada mereka itu lebih bisa melihat dan lebih bisa menasihati. Nyan meunyoe tacerita ureuëng jameun masa salaf saleh. Ureuëng masa salafus saleh mantong ureuëng nyan galak keu that bèk nampak bak peurmukaan ataupun geuuzlah, takut keu jameun droe geutakut. Hai bak jameun sahabat mantong kon na sebagian ulama nyang uzlah. Nyoe watèe keujadian prang antara padum-padum boh keulompok sahabat, na jameun nyang na seukeulompok sahabat nyang hana rôh saho ju. Hana rôh Ali, hana rôh Muawiyah, hana rôh mandum ju hana rôh, peue cit geubeuet-beuet geuibadat keudroe geuh. Hana jak peureumeun keu ata nyan. Nah, hana geuurusan ngon keujadian nyan. Na nyang meunan. Dan nyang keuh ureuëng nyan nyang memang mengajar di Masjidil Haram sampai tu lahé lah ulama-ulama sampai uroe nyoe. Nah, meunyoe Saidina Hasan Husein memang syahid. Nah, nyan memang dalam peperangan laju terjun. Teuma ureuëng nyan gét, kon hana gét, tapi ureuëng nyan memang na untuk ijtihad, beutôi ijtihad geuh nyan. Tetapi masa sahabat mantong kana ureuëng nyang hana rôh, hana geupeuroh droe lam masalah nyan. Ha. Dan geuwasiet lé ureuëng nyan mandum. Geuwasiet bahwasanya uzlah nyoe suatu keberuntungan, suatu kebaikan. Dan meunyoe ka ureuëng nyan wasiet nyan hana istilah lé salah. Hana syok lé keupada salah. Dan mereka itu lebih mengetahui dan lebih bisa menasihati. Dan bersungguh zaman itu tidak jadi, tidak melihat pun tidak jadi, lam yasir, tidak jadi ya. Tidak jadi ianya zaman setelah mereka itu, itu lebih gét daripada barang yang ada ianya barang. Bahkan bermula dianya zaman itu lebih brok daripada zaman sahabat dan lebih pahit. Zaman meunyoe takira zaman sahabat, sahabat mantong ka geuuzlah. Meunyoe takira zaman setelah sahabat, tetap han leubeh gét daripada zaman sahabat. Meuzaman sahabat mantong ka geuuzlah, apalagi setelah sahabat. Nyang zaman setelah sahabat nyan makin brok-brok aju sampai kiamat dunia, brok aju-aju dan pahit. Nah, jadi peue nyang ipeugét lé gob uroe nyoe tapeugét lé geutanyoe. Hai masalah jih kon masalah agama, masalah dunia. Nyan ka keuh terpeleset. Nah, buroh tanyoe mandum dalam kehidupan dunia. Nah, leubeh pahit zaman nyoe. Hai bahkan harta hareuem ka leubeh le, harta syubhat ka leubeh le. Mi zaman masa sahabat, cit hana harta aju nyang hareuem, nyang syubhat dit aju. Bahkan geutheun droe geuh daripada haleue. Ha, trok nan. Jadi meuseu taduek di dayah nyoe ka kheun uzlah lé, peue zaman nyoe. Kaji bèk woe lé, uma ka na masalah. Duek di dayah lé, seumeubeuet glah 1 sampai glah 7 baru woe gampông. Woe gampông teuk na acara lom laén teuk. Ka dakwah teuma teuk. Dan bermula ini itu barang yang disebutkan daripada Sufyan bin Asbat. Yusuf bin Asbat. Sesungguhnya Yusuf berkata, ianya Yusuf, "Aku dengar akan Sauri, akan Sufyan Sauri, berkata ianya Sufyan Sauri, 'Wallahi, demi Allah, alladzi, yang tiada Tuhan kecuali Dianya Allah, sungguh haleue uzlah pada ini zaman.'" Nyan. Menurut Sufyan Sauri, nyoe bak zaman kamoe nyoe ka watèe uzlah. Nyan Sufyan Sauri nyan tabi'ah. Seuleti ngon soe nyan, Imam Malik. Nah, tapi Sufyan Sauri nyoe ulama mazhab cit, salah satu mazhab nyan cit, masalah fikih cit. Karena ada mazhab Sufyani nah. Sufyan Sauri, Sufyan Ibnu Uyainah. Sufyan Ibnu Uyainah nyan gurèe Imam Syafi'i tentang hadis. Tapi di yatih Imam Syafi'i lom. Ha, menurut ureueng nyan, zaman nyoe ka watèe untuk beruzlah. Karena meunyoe bak zaman Imam Syafi'i ataupun yatih nyan bacut kan ka terjadi fitnah Syiah. Termasuk Imam Syafi'i tuduh Syiah. Kemudian, Hai seubeuna jih masa Nabi phon ka na teujadi fitnah nyan seujak ureuëng jak tudoh soe, Aisyah meuzina. Nyan seujak tudoh Aisyah meuzina ka teujadi fitnah. Sampai meuninggai Rasulullah, wafeuet Rasulullah, sampai masa-masa seulanjut jih na fitnah-fitnah nyang teujadi. Maka jih bék rôh tanyoe lam fitnah nyan, tanyoe uzlah. Nah, dak masa Sufyan Sauri meunan cit. Dak masa Imam Syafi'i meunan cit. Nyan teujadi fitnah Mu'tazilah. Ha, Mu'tazilah lom dia terus. Maka jih Imam Malik ka idrop lé Mu'tazilah. Imam Malik idrop, Imam Hambali idrop, Imam Syafi'i idrop. Tapi Imam Syafi'i hana ipoh maté. Ha, imam-imam laén nyan mandum keunong poh nyan. Imam Malik nyang cambuk. Padum goe cambuk. Nyang akhé buet teusuet bajée, trok lah jaroe méuh. Watée teusuet luweue kan, watée cambuk padum goe cambuk kan. Watée teusuet luweue Imam Malik, trok jaroe méuh jak peuék luweue nyan bék deuh aurat. Nyan cambuk gara-gara dituduh geuh nyan peue masalah Quran makhluk kan. Nyan ipeugah Quran makhluk. Quran zat Allah Taala, bak zat Allah Taala sifeuet nyan ianggap makhluk. Nyan. Imam Syafi'i hana keunong. Idrop mandum na idrop-drop. Nyan kazamul fitnah. Qultu ana, geukheun lé Imam Ghazali, aku berkata oleh ulôn, "Wala in hallat," dan sungguh jika haleue pada zamannya Sufyan Suri, haleue ianya uzlah pada zamannya Sufyan Suri, maka sabit pada zaman geutanyoe, nyan Imam Ghazali, ini wajéb ianya dan fardu ianya uzlah. Bak zaman Sufyan Suri mantong ka haleue uzlah ka jeuet, ka haleue ka jeuet. Ha, meunyoe zaman tanyoe leubeh jeuet, meunyoe leubeh jeuet berarti ka wajéb. Nah, wajéb uzlah. Jadi bék terpengaruh dengan kebahagiaan dunia yang dimiliki lé ureuëng laén. Watée gob ka na harta ka hayeue that-that bak pikeran tanyoe, watée gob ka sukses dunia ka hayeue that bak pikeran tanyoe. Geutanyoe nyang beuileumé agama, alah, gadoh hidayah sabe. Gadoh ngon ié sabe lagée eungkot, ngon ié mutlak. Gadoh pike. Sabe-sabe tanyoe meunan. Droe teuh hana paih, gob nyang paih, kana gob na dunia. Sabe-sabe tanyoe. Ateueh nama gob kana dunia ka paih. Tanyoe keunong peungeut. Gurur tanyoe. Akhé buet ka gurur meukeurô teuh kan. Taduek hidayah tapi ulée ho laén peulueng. Jiwa. Nyoe kiban cara nyoe watée kumeukawen singoh beuna moto aju. Lheueh nyan teuk maté-maté lôn teuk, cuco-cuco nyoe, cuco program ju, cuco beuna aneuk. Ju cuco, cuco teuk beuna rumoh mandum, pokok jih lôn bék gasien. Tapi tanyoe bék gasien. Ha, padahai adak tapike keu ata nyan aju, meureumpok ileumé asèk dum. Karena lagée abah nyan ju, meunyoe ileumé óh 30 lagée umu tanyoe tapike keu ileumé. Meunyoe keu harta dak umu 100 na umu mantong, mantong tapike keu harta. Tapi keu ileumé hana cara lé meunyoe ka umu lanjut. Di taneuk beuet lagée jameun lom sigoe minggu sigoe, meumpok jak talé meunyoe ka umu 30 watée. Ma meunyoe umu 20 nyoe, mantong bék tapike teuk, uroe nyoe sibok singoh hana sibok lé. Meunyoe uroe nyoe sibok, singoh 100 goe sibok. Nyan. Ka jeuet duek ju dayah, enteuk glah tujoh aneuk miet tai sumber baru. Glah sampai glah tujoh. Meurui gampông mantong seumangat that beuet mantong. Nyoe trok ideh dayah kata heu deh. Padahai pak beuet mantong, hai péng gampông mantong kirém. Gurée mantong na. Peukheun, oh, hawa teuh tapulang aneuk miet, tamita gurée aneuk miet pulang, ya nyang ginggi bacut ya iténg tanyoe, sidroe jeuet cit. Sidroe jeuet cit hana meucit dua-dua droe ri. Nyoe kon gadoh tahe keudroe keu sapeue hana meurumpok peugah, beuet hana lé. Bak pike program ukeue nyoe tabuka keudè paih keudroe. Nyan seubeuna jih kan hana tauzlah tanyoe, tuboh kan uzlah. Seubeuna jih nyang uzlah nyang paleng gét kon uzlah pikeran. Walaupun tinggai ngon ureuëng meudosa, tanyoe hana taikot ureuëng nyan. Walaupun tanyoe tinggai ngon masyarakat nyang pelit donya, tanyoe hana talit. Nah, nyang keu nyan uzlah nyang paleng penting, seubeuna jih, uzlah pikeran. Bahkan ka wajéb mo. Hai peue han wajéb ma meunyoe han teupeungaruh ju. Wa an Sufyan Sauri pula, dan daripada Sufyan Sauri juga. Sesungguhnya Sufyan Sauri itu memberi surat, mengirim surat kepada Abbad Al-Khawas. Peue Abbad Al-Khawas nyoe nama ulama, peue memang Abbad Khawas nyoe hamba-hamba Allah Taala nyang khusus? Khawas aulia. Ci na geuh dalam? Na, kon nama sidroe ulama kan? Geukirém surat Sufyan Sauri kepada hamba-hamba Allah Taala nyang khusus. Nyoe meunan? Man rahimahu? Rahimahullah, dua ni. Keduanya. Aulia dia dah. Beugeubri rahmat, beugeugaséh akan keduanya oleh Allah. Peue geukheun, "Amma ba'du," setelahnya, setelah hamdalah, salawat dan salam, "Fa innaka fi zamanin kana ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yata'awwadzuna billah min an yudrikuhu fima balagana wa lahum minal ilmi." Maka sesungguhnya engkau itu sabit pada zaman yang adalah sahabat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu meminta perlindungan mereka itu dengan Allah Taala. Nyang geupeugah kepada ureueng, soe bunoe, Abbad Al-Khawas bunoe, "Hai beutateupeue bahwasanya nyoe gata nyoe bak zaman nyang sahabat Nabi nyoe geumeulindong bak zaman nyoe. Nyoe bèk sampai terpengaruh, terpedaya, tertipu dengan keadaan zaman nyoe." Peue teuma geumeulindong? "Min an yudrikuhu," daripada bahwa memperdapat mereka itu sahabat Nabi akannya zaman, "fima balagana," pada barang yang telah sampai ianya bak rakan geutanyoe. Nyoe sahabat Nabi geumeulakèe, "Ya Allah, bèk trok kamoe bak saboh zaman nyang zaman tersebut nyang terjadi fitnah." Ha, bak zaman geutanyoe nyoe geukheun Sufyan Sauri. Sahabat Nabi. "Wa lahum minal ilmi." Padahal sabit bagi mereka itu sahabat itu sabit daripada ilmu. Oh, meunoe. "Wa lahum minal ilmi ma laisa lana." Oh, keuju. Dan sabit bagi mereka itu sahabat daripada ilmu itu barang yang tiada ianya barang bagi kita. Hah? Padahal, nyoe padahal. Padahal sahabat Nabi mempunyai ilmu kon lagèe ilmu tanyoe nyoe. Meunyoe tanyoe leubeh parah lom. Nyoe bak zaman Sufyan Sauri mantong ka meunan. Sahabat Nabi kon ilmu lagèe ilmu tanyoe. Leubeh le lom ilmu ureueng nyan. Mujtahid dum masa sahabat, ureueng saleh dum. Maka bagaimana bina dengan kita ketika kita perdapatkan akannya zaman ala qillatin ilmin, atau sedikit ilmu. Maka kiban keuh keadaan bak zaman nyoe geutanyoe nyang ka dit ilmu, ilmu agama ka dit, ilmu donya dum ka. Tapi ilmu donya dak le dit nyan hana urusan nan. Hana urusan ngon kiamat donya. Ilmu agama nyang meurusan ngon kiamat donya. Makin gadôh ilmu agama, makin awai kiamat, makin cepat kiamat donya. Nyan. Wa qillati sabrin, dan sedikit sabar. Wa qillati awanin alal khairi, dan sedikit pembantu ateueh kebaikan. Ureueng bantu kebaikan cukôp dit ka. Man le goh lheueh meuseujid lagak-lagak lom bak zaman Nabi hana, tapi na nyang sebagian ureueng bantu nyang le-le nyan hana ikhlas dum, beda ngon ureueng sahabat Nabi jameun. Nyan kheun kebaikan nyan kebaikan hakikat, kon kebaikan mak nampak. Nah, watèe taeu meuseujid ubé raya, ureueng seumayang, bahkan ureueng peugöt meuseujid hana seumayang. Ureueng tukang peugöt meuseujid hana seumayang tu. Hom, soe nyang nyan, nyan ni. Oh, masjid inan kan ka dua boh Jumat tu, mungkin bangga. Nyan payah tatanyong inan tu. Ha, makanya bèk seumayang. Meunyoe tempat-tempat nyang khilaf-khilaf hana jeulaih lom nyan bèk seumayang lé, ka keuh keudeh yue seumayang. Panyang cerita nyoe, teungoh baca kitab nyoe, cerita keunan. Inti jih meunoe, inti jih meunoe. Nyan geutanyoe peue keujadian nyang keujadian inoe nyan meununggu MPU pusat. Mika geufatwa lé MPU pusat teuk na solusi untuk jeuet, berdasarkan kesepakatan ulama, kiban cara beujeuet dan seubeuna jih jeuet peue han jeuet teuk nyan ukeue. Meunyoe ka trok surat keu MPU ka lôn tanyong bak Abi. Hai bak Abi ka lôn tanyong nyan, bak Abi Bayu. Ha, kiban teuntang nyan ka. Ha, surat ka trok bak kamoe, tapi kamoe hana meurumpok sidang lom. Nah, enteuk sidang MPU baru tacok putusan lé tanyoe. Nah, man tanyoe meunyoe ka khilaf-khilaf meunan leubeh gèt. Mayang leuho, mayang leuho. Jak keudeh bak teumpat laén, nyang hana khilaf. Memang keu nyan zaman fitnah dum. Hai peugah meuji peugah ju. Ha, tetapi beuikhlas. Meunyoe hana ikhlas, baru nyan berarti zaman ka teujadi fitnah. Ni ka meunan. Peue? Maka tiga treuk. Maka bagaimana dengan geutanyoe ketika geutanyoe peudapatkan akan nyan zaman sedikit ilmu, ilmu ka makin dit laju-laju ilmu agama. Apalagi uroe nyoe ka makin dit laju-laju ilmu agama. Dan sedikit sabar. Ureueng han ék saba lé, han ék saba lé bak buet brok, han ék saba lé bak makanan hareuem. Meunyoe peurumoh-peurumoh sahabat jameun kan geupeusan bak lakoe kan? Kamoe ék meusaba meunyoe kamoe deuk, tapi meunyoe apui neuraka han ék meusaba. Bah gét deuk ketimbang po makanan hareuem. Ha, nyoe jameun nyoe makin dit laju saba nyan. Nyang penting kamoe beutroe, dak hareuem pih jeuet cit. Syubhat peulom. Penting le péng. Penting mangat bak geuéh le péng nyan hareuem hana pike lé. Nyan makin jameun nyoe makin dit laju. Dan sedikit pembantu terhadap kebaikan. Ureueng bantu agama makin trép makin dit laju. Maka jih peureulèe geutanyoe tabantu agama, bèk tanyoe pih lagèe awaknyan lom. Memang kapaki nyoe jameun nyoe, angkeuh peureulèe nyoe bri kah bèk kapike peureulèe, kapike keu agama. Nyoe kon bak ta-eu gob lagèe gob, lagèe gob jih mandum. Ka dit ureueng pike keu agama, maka tanyoelah tukang pike. Nyan. Maka geupeugah soe nyang memang berjuang singoh bak akhé jameun nyang teujadi fitnah, ka leubeh afdal nyan daripada 1000 droe ureueng syahid. Peue 1000 droe, peue 70 droe. Nyan hadis nyan. Soe nyang peukheun meunegakkan agama watèe jameun nyoe ka abéh hanco, maka peue lagèe 1000 droe ureueng syahid pahala, bahkan leubeh le. Adapun 70 droe ureueng syahid nyan cit lam hadis nyan. Angkeuh meunyoe keunan ka beutôi. Nyan kira udlah cit. Ha, kira udlah cit. Geutanyoe lam parlemen, goe pike keu liberal, anu, tanyoe pike keu agama sidroe. Tatiek peundapat abéh su-su teuh. Jikucilkan lom, goe pajoh péng korupsi mandum, tanyoe han tatueng sidroe teuh. Keu sidroe laju inan. Nyan udlah jih kheun. Udlah nyoe deungon makna umum. Nyoe tanyoe lam parlemen, gob mandum ka icok proyek, ka icok korupsi tanyoe. Tanyoe na ijok proyek, han tapakèk keu pribadi, han takorupsi. Teutap tapakèk keu kebaikan mandum-mandum, keu masyarakat lagèe nyang ka itentukan. Nyan udlah. Sidroe teuh udlah inan ju. Sidroe teuh inan. Na pasti nyan nyang buet sidroe teuh inan. Untuk watèe na koh-koh ureueng keupeue tanyoe hai bi. Trok bak minyeuk moto payah mutang ujong-ujong. Minyeuk moto payah peubloe lampu. Payah peubloe lampu. Tanyoe anggota dewan. Dan na meunan. Na. Na meunan. Hai di Indonesia na sidroe jenderal peue kan. Ya memang hana kaya geuh sampai uroe nyoe. Tak ka meuninggai nyoe hana lé. Bahkan rumoh jameun droe geuh inan saboh kan. Hana tamah-tamah lé rumoh. Dan ramé inan. Dak ulama-ulama pih nyang jeuet keu nyan hana geupajoh, hana geupajoh ata rakyat. Udlah jih sidroe geuh. Lagèe contoh lam gampông. Gob ka ipeugala tanoh-tanoh. Watèe peugala tanoh, kan tanoh nyan kan meu-ue lé jih, lé ureueng po méuh kan. Ha, ka imutang méuh bak tanyoe, ka ijok tanoh, ka ijok tanoh tanyoe. Nyan meu-ue tanyoe ngon jra tameu-ue ureueng gasien sijra laju-laju kan. Nyan gob habéh peubuet mandum lam masyarakat, tanyoe bèk na sidroe peubuet nyan, nyan kheun udlah. Walaupun tanyoe meu-ue cit. Maka jih watèe masalah gala-gala nyan, gob bai peubuet lagèe droe laju, tanyoe bèk lagèe gob. Nah, bèk gob lagèe gob, gob lagèe gob, bèk lagèe tanyoe, tanyoe bèk lagèe gob, gob lagèe gob laju. Nah, nyan mandum-mandum meunan. Keu meunan dum lam gampông. Nyang gala-gala nyan meunyoe tapeugah até lé tanyoe, bahkan tanyoe nyang peubuet ikheun, "Oh, bangai that kah lé ka jok méuh." Nyan ka jok sewa lom keu jih blang nyan. Tanyoe tasewa blang nyan tu kan. Bahkan blang nyan tanyoe meu-ue keudroe, bangai, ya peugöt buet meunan. Bangai kheun tanyoe nyang peubuet keubaikan nyoe. Bai peukheun bangai, tanyoe udlah tanyoe lagèe agama laju. Hana ada pike nyan. Peue lom si tanyong? Peubuet seucara syariat beubeutôi. Peubuet seucara beutôi seucara syariat. Na nyang hana beutôi kadang na cara ilah daya. Sewa menyewa beujeulaih ongkos. Maka jih peujeulaih ongkos. Meunyoe tapeujeulaih ongkos, sah. Meunyoe hana tapeujeulaih ongkos, bèk kheun sewa menyewa. Berarti peugöt akad ju'alah, sayembara. Nyan payah talempar bak lajnah bahsu masail lom tu. Tapi meunyoe huköm fikih memang le khilaf, kan? Angkeu meunyoe sewa menyewa hana sah bak mawah nyan. Karena sewa menyewa beujeulaih. Dua laba aja hanjeuet, hanjeuet. Bangkai dah nyang. Angkeu nyan ci peutamong lam takrif lé maduman. Ci peutamong lam takrif. Meunyoe sewa menyewa beujeulaih. Nyoe keureuja pulan. Ongkos sekian. Jeulaih. Inoe mawah leumo, tajok leumo. Bang ka tajok leumo, nyan peue sebagai ujrah jih? Tapubloe bagi dua, kau bangkai bagi dua. Menang dah. Nah, meuseu aneuk tu bagi dua. Na imeum aneuk, ada pihak imeum aneuk. Nyan hana pasti lom. Maka jih bèk peugöt akad sewa menyewa, peue peugöt akad ju'alah, peue peugöt akad, adapun hana peugöt akad apa ju, meuseudeukah-meuseudeukah keudroe. Tentu geuh nyang seudeukah neuleumo, meunyoe na, meunyoe hana, hana seudeukah. Antu. Meuseu lagèe contoh, beuet bak kubu meunyoe tapeugöt akad sah. Karena memang na bermanfaat kan. Meunyoe hana peugöt akad, jeuet cit berarti. Hana ureueng nyang geujok seudeukah geutanyoe nyan seudeukah. Walaupun geutanyoe treuk padum teungku keu kubu, hana seudeukah ju meu 12 juta. Meunyoe geujok 12 juta, tacok ju. Meunyoe geujok i bawah nyan, jeuet cit. Seudeukah. Peugöt akad sewa. Beuna peugöt akad. Meunyoe hana peugöt akad, hana kheun sewa. Peugöt akad. Man treuk peu kheueh sesuatu nyang ka beuradat nyoe itamong lam keunan deh. Sesuatu nyang ka meuadat, walaupun hana tapeugöt akad, lagèe taakad. Keunan? Lagèe tanyoe ék berarti hana takheun padum. Nyan ka meuadat kiban. Ha. Adapun dalam pin treuk, sesuatu nyang hana tapeugöt akad, nyoe hana iwoe keu uruf. Iwoe keu patokan syarak, berarti meunyoe hana peugöt akad, hana kira. RBT, keunoe kheun. Seumah peutang, adapun ho keudeh u Beleron, u nyoe u jih. Ha, ék ju, ndot datreun, datreun ju. Ha, pakon hana jok péng? Ha, ipoh. Nyan, peu kheueh hana tapeugöt akad nyan idong bak manzilah huköm adat lagèe ka uruf jok péng cit, ataupun sesuatu nyang hana peugöt akad hana kira teujadi akad apa pih. Ha, teugantung nyan tu. Nyan kaedah nyan. Nyan kaedah. Ha? Maka jih tanyoe teungku nyan tarubah. Tarubah. Nyoe padé lôn saboh umpang. Lôn jok péng keu droeneuh ongkoh giléng 50 ribèe. Ha, meunyoe tapakat ngon jih. Ha? Ha, beureh. Ha? Meunyoe treuk padum hasé breueh, persen hasé breueh. Hana jeulaih persen nyan. Enteuk tapi hana hasé mandum, soh mandum. Ka keuh jih keureuja-keureuja tok. Hana jeulaih agama meunan. Lam agama meunyoe sewa menyewa, jasa nyan beujeulaih. Nyoe padé lôn saboh umpang. Berarti lôn jok péng ju keudroe 50 ribèe, seuleusai ju mandum. Oh, han kutem lôn. Oh, han kutem 50 ribèe, kujok 70. Pokok jih tanyoe teungku bèk sampai cuba-cuba. Bèk sampai cuba-cuba. Meuseu han item 50, tajok 70, pokok jih akad jih bèk hareuem. Awai pun treuk, padé nyang tapajoh haleue. Péng nyang ipajoh, nyang tajok keu jih ataupun padé nyang tajok jih haleue cit. Karena haleue gara-gara bi meubi kan. Tetapi bak peugah akad nyoe hareuem, karena hana sesuai ngon syarak. Nah, berarti meunyoe memang lagèe meunoe, nyoe saboh umpang 30 ribèe. Padum teubiet padé, teubiet. Di teubiet 30 ribèe, lé teubiet 30 ribèe. Bèk sampai treuk, nyoe hana jeulaih lom ongkoh jih. Top aju lé. Treuk, iteubiet padé 10 kilo, cok 2 kilo. Meunyoe teubiet padé si ôn, jih keureuja sihèk sama sihèk. Ha, laén masalah bandum. Sama dengan hèk gobnyan beujeulaih. Saboh treuk ureueng peugöt HP bak ponsel. Ureueng peugöt HP bak ponsel nyan ka hèk keureuja-keureuja. Treuk watèe ka, kan, watèe ka hanjeuet, hana tajok péng. Sebenarnya jih payah, jih ka hèk keureuja, hanjeuet berarti laén lom nyan. Hèk jih teutap wajéb jok péng walaupun hana berhasil. Ah, berarti nyan tak? Ah, lôn ka lheueh peurunoe bak ponsel awak nyoe sama langa. Nyan peugah bak awak nyan, nyan awak droe, hai teupeugah HP lôn. Nyan awak droe keureuja ponsel. Ka hai tem ponsel nyoe. Teutap lôn jeuet kujok ongkoh. Mang meunan ku. Ah, kiban cit meunan. Mang meunyoe peuidin berarti. Hana payah ongkoh. Peuidin meuhan. Hai, meunyoe kamoe ka biasa jan na meucong ko. Ha, pidi jideh ti. Berarti awaknyan sama dengan meuseudeukah keudroe. Nyan ureueng muka ponsel nyan ureueng ibadah tu mangan. Ya. Ha, meunyoe lagèe nyan, meunyoe hana lagèe hana. Ya, hana, hana. Ha, meunyoe meuseu, "Oma rupa jih payah cok ongkoh, oma." Nyan hana kupeudin mandum, ka keuh tanyoe ka wajéb dah mita, habéh bayeue. Seubeuna jih jipeugah HP tanyoe ka habéh watèe, ka habéh jasa, masalah jeuet hana jeuet, nyan treuk tanyoe jeuet ta ongkoh buet jih. Maka jih sewa menyewa nyoe beujeulaih ongkoh, beumaklum ongkoh. Tidak peugah telepon dari HP tu. Artinya hana jeuet ongkoh, saya peugah telepon. Yang pi buka pi dah peugah. Angke kadang pi kon akad sewa menyewa dari ujong-ujong jih hidang. Tolong menolong. Tolong menolong kira. Tapi jok peng jih nak bantu jih. Peue sesuatu nyang ka beulaku bak uruf nyan, gaya lom, lom. Peue sesuatu nyang beulaku bak uruf nyan lagèe tapeugah akad cit? Nyoe hana akad, kan, ibu api, kan? Pokok jih, meunyoe sewa menyewa, meunyoe memang jih ka keureuja, jeuet hana jeuet, wajéb jok péng. Cuma meunyoe ka peuidin, seudeukah berarti, lagèe jok seudeukah tanyoe. Péng nyang hana sah akad buet, hana sah tamlek. Meunyoe ka ibi berarti ka sah, kon tamlek, ka sah keu tanyoe ju. Ka peuidin kan? Akad, bak akad hareuem. Bak akad hareuem, tapi péng nyan ka ata tanyoe. Ha, untuk péng nyan ka ata tanyoe, tapi han jijok gob. Kon milék tanyoe sabeue. Keu tanyoe, tanyoe tabloe keu gob, berarti ka tajok keu gob lom, sama dengan ka iduek keu milék. Angke sah pakèk, sah pajoh-pajoh. Meubloe, ya, meunyoe péng, ah. Meunyoe péng ka beda lom kadang. Meunyoe péng mungkin ada tu, ah. Angke meunyoe ka jeuet keu ata tanyoe. Ka jeuet keu ata tanyoe, ah. Karena watèe tacok nyan hana ilét tuli, ka jeuet keu ata tanyoe. Ka haleue berarti dah meubloe. Keu bak akad hareuem. Watèe tacok péng ka hana ikheun tacok péng lôn. Ya, payah taubat dulu mah. Wallahu a'lam bishawab. Lagèe kalau minyeuk tu na, ada akad. Ha? Kalau minyeuk, belum minyeuk. Belum lagi betul-betul. Oh, kalau habéh, oh. Bèk lé tapeuhabéh nyoe lé Abon. Wa kadarin minad dunya wa fasadin minan nas. Dan na keuburukan daripada dunia dan brok manusia tu. Bak zameun nyoe, manusia dunia ka abéh bercampur baur deungon hana gèt lé, dan saboh treuk ka manusia ka teujadi penyelewengan tu. Ha, kiban bak galon nyoe. Oh. Kon lagèe moto jinoe ka model aplikasi, model kita bobo, laptop tu. Nyan hana model jok péng meunan ju. Baru aplikasi tiga, oke, buat kali bu. Nyan ka hana akad, hana teupeu. Tulisan kinayah daripada akad. Nyan hana meutuléh pih. Ijok kode. Tulisan le macam, na bahasa Cina, na bahasa Inggris, na bahasa Aceh, na bahasa kotak-kotak nyan. Nyoe kode, kode. Hana bahasa kotak, QR, QR. Nyan kira akad. Ha. Sesuatu yang mengarah kepada tulisan berarti bak kinayah akad. Taniet keu akad aju. Kinayah akad na. Kecuali meunoe, nyoe neuboh minyeuk 10 ribèe. Göt. Ha, 10 ribèe berarti nyan akad secara, nyan, secara lisan. Ha, teuma meunyoe tulisan-tulisan nyan tatuléh inoe minyak 10 ribu. Oke. SMS jeuet, WA jeuet, tumpeue jeuet, nyan, tulisan nyan pada manzilah akad, kinayah, kinayah daripada akad. Man inoe kon tulisan bahasa Aceh, bahasa Cina, kira akad? Bahasa Inggris? Bahasa Sanskrit, Sanskerta. Nah, kemudian bahasa peue lom? Kemudian na bahasa saboh treuk, bahasa QR. Kode batang. QR kode batang. Nah, bahasa kode batang. Nyan meunyoe taboh meunyoe 10 ribèe, ka ban taklik eunteuk, ka teubiet kode nyan ju inan. Ka teubiet tulisan-tulisan tertentu eunteuk, nyan berarti dumnoe ikoh. Ha, bak kode, ngon kode batang. Berarti taniet keu akad, taniet keu nyan kinayah, kinayah jeuet niet. Meunyo hana taniet, hanjeuet payah niet. Nyoe akad jih nyoe. KR. Nah, sibak jalan tol, dari pek kan taniet nyoe. Ada pek nyang kartu. Ha. Dikira juga. Sebenarnya jih taniet tapi idin ipeuhabéh péng tanyoe jeuet cit. Tak ada tipek, na tapi idin ipeuhabéh péng tanyoe. Hana tapi idin ipeuhabéh péng tanyoe, yue balek beutôi. Ha. Tapi awai tacok ata gob tanyoe. Payah tabayeue. Ban tajak ilée jalan tol, hana koh-koh péng ilée, bak ujong koh. Bak ujong baru koh. Nyan watée tapakée jalan tol gob, gob memang ka maklum maluman. Nyan pakée jalan kamoe nyan bayeue. Pakée jalan kamoe nyan bayeue, ban jak ka bayeue. Meunyo hana geukheun gasab. Nyang gasab pakée ata gob kan geukheun gasab, nyan ban tajak aju. Ban trok keudeh treuk. Payah tabi beuikoh péng tanyoe meulalui nyan. Beuikoh péng tanyoe meulalui nyan supaya geutanyoe nyak haleue tapakée ata gob pada bunoe bék kheun gasab. Tipek dah nyan. Jadi canggih nyan. Nyan Jawa ka mandum meunan, hana pakée lé péng. Tajok péng ikhém. Maksud taneuk meubloe Aqua saboh, 4 péng. Ikhém, peue péng, péng lé nyoe, KR. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.